Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 25, tang 31 pan 46na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah minthanna tawh leitungah thukhen dingin ah hong paina thu eite in ah i sim hi. Tuu le keel hong khenna thu eite in ah i sim hi. Tu hun in ah zehtan hun ahih mah bangin pawlpi in ah eite hih zehtan hun sungah thungetnate ahi zongin, antannate ahi zongin, cikpiaknate ahi zongin i neih ding hong hanthawn hi. Tua ah eite i nuntaknate i ki-et kik ding, i kipuahphat kik ding, i kilamthak kik ding pawlpi in ah eite hong deih ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu i thukhenna ah, tuu le keel a khenna ah, nang in kua na hi hiam cih tawh thu hong khen lo hi. Nang in ah Khristian na hi hiam? Nang in ah Pasian nasem na hi hiam cih tawh thu a khen hi lo hi. Nang in ah midangte tungah bangci gamtat na hi hiam cih thu tawh thu a khen ahi hi. Na innkuanpihte tungah, na lawm na gualte tungah, mikhualte tungah, na galte tungah bangci gamtat na hi hiam cih thu tawh Topa in ah thu a khen ahi hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah, ka sanggamte a neu pen khat nangawn tungah na bawl uh pen kei tungah hong bawl na hi uh hi, ci-in ah tuni in ah hong gen ahi hi. Mizawngte, le taen nei lote, omna khawlna nei lote, gilkial dangtak mite, thungkiate, cina lunate, a kipampaih mite, tua a neu pente tungah eite in ah itna i lak leh Topa tungah itna a lak mah tawh i kibang ding a, tuate i awlmawh kei a, i kitheihmawh bawl a, i pampaih a, i nawlkhin leh Topa tungah itna a nei zo lo. Tua bang mite tungah i bawlte in ah Topa tungah a bawlbawlte i hih lam tuni in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa i thukhenna ah, ka Pa in ah thupha a piak mite aw, kiangah hong pai un. Leitung piancil pekpa kipanin ah note adingin ah kibawlkholhsa innpi ah gamnuam ah hong lut un, cih Topa i sapna awging, eite i sep thaman ngah ding i ut leh eite in ah tuni in ah i gamtatna tawh i upnate i lak ding ahi hi. Misiangtho James in ah, gamtatna a om lo upna in ah a mawkna hi, a si hi, a cih mah bangin tuni in ah eite in ah itna i lak zawh kei leh i thaman i ngah kei ding hi. Topa i gamnuam ah sapna awging i za kha kei ding hi. Eite in ah a bawlhuai lo thute i bawl tak ciangin ah mawhna a piang ahih mah bangin, a bawlhuai thute i bawl loh tak ciangin ah zong mawhna a piang ahi hi, cih tuni in ah i phawk hi. Hih a kisam mite, itna a kisam mite, eite i donna huaina kisam in ah lamen in ah om mite, hih a neu pente tungah a bawlhuai hi napi in ah i bawl loh tak ciangin tua in ah mawhna hong suak hi. Midangte i pampaihna, i nawlkhinna, i kitheihmawh bawlna in ah Pasian i kitheihmawh bawlna tawh a kibang ahih mah bangin tua in ah mawhna ahi hi, cih tuni eite hong phawksak hi. Tua ahih manin ah no ciamsiatna a thuak mite ka kiang pan paikhia un. Dawimangpa le ama nungzuite adingin ah a kibawl tawntung meikuang ah paita un, ci-in ah Topa i sawlna, leitungah i bawl i gamtatna hangin ah i thaman Pasian i awging i zak nop kei leh tuni in ah eite Pasian i thupiak ahi, Pasian it ding le ei le ei i ki-it bangin veng le paamte, midangte tungah itna i lak ding Topa in ah eite hong hanthawn ahi hi. Misiangtho John in a cih mah bangin, kei in ah Pasian it ing ci napi in ah midangte tungah huatna lungsim a neih leh tua in ah zawkhempa hi, na ci hi. A muh theih a sanggampa it lopi in ah a muh theih loh Pasian bangci it thei ding ahi hiam ci-in ah Misiangtho John in ah na gen hi. Ahi zongin ah eite itna i cih in ah i gen ciangin a ol hangin i zuih tak ciangin ah haksa mahmah hi. Ei hong gensiate, ei hong bawlsiate, ei tungah hotkhialhna hong neite, ei hong simmawh hong zawngsakte tungah itna i lak ding cih pen haksa mahmah hi. Ahi zongin tuni in ah Topa in ah eite itna i lahzawh nading i hanciam ding hong zawn hi. A neu pente tungah itna nei in ah amaute tungah, amaute sungah Pasian mu in ah, Topa Jesu mahmah mu in ah i gamtat ding a kisap mah bangin midangte in zong eite sungah Pasian a muh ding, Topa Jesu a muh ding zong kisam hi. Midangte adingin ah khuavak i hih ding zong kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite ka nuntaknate sungah kei in ah bang bawl ka hi hiam, bangci gamtat ka hi hiam? Topa ka upna, ka nuntakna tawh, ka gamtatna tawh bangci lakkhiat ka hi hiam? Kei in ah tuuhon pawl ka hi hiam, keelhon pawl ka hi hiam? Cih tuni in ah i lungngaih kawmin i nisim nuntaknate sungah midangte adingin ah khuavak i hih nading, eite sungah Topa Jesu a om lam mite in ah a muh theih nading le a neu pente tung nangawn ah itna i lahna tawh thuhoih thupha a bawlte i hih theih nadingin ah i nisim nuntaknate ah hanciam ni.